But not if we don't have faith. Remember that God said, "Exasperated, I vowed, they will never get where they are going, never be able to sit down and rest." Amen. Amen. And then verse 10 says, the promise of arrival and rest is still there for God's people, for God himself is at rest. And at the end of the journey, we surely rest with God. Amen. Amen. And verse 10 with the Amplified Translation says, "For the one who has once entered his rest has also rested." Hallelujah. Amen. For one who has once entered his rest has also rested from weariness and pain of his human labors, just as God rested from these labors, uniquely his own. Amen. Amen. Father, we thank you for your word. Nkulunkulu wethu oyingcwele, this morning it is our prayer, Nkulunkulu wethu namandla onke, that Nkulunkulu wethu namandla onke, you speak to us through it tonight. Nkulunkulu wethu namandla onke, we silence every noise that stands against the power of your word. Lord, I speak authority in the atmosphere. Nkulunkulu wethu namandla, that as the word is released, Nkulunkulu wethu namandla onke, the atmosphere is getting charged in response to your word. Nkulunkulu wethu namandla onke, we are not to be ruled by emotions. Nkulunkulu wethu namandla onke, we are not, but we are ruled by the power that is invested in your word. Even tonight, Nkulunkulu wethu namandla wonke, I've got no doubt in my spirit, Nkulunkulu wethu oyingcwele, that the word is packed with power. Nkulunkulu wethu namandla wonke, to release faith. Nkulunkulu wethu namandla ke in our circumstances, even tonight, in the mighty name of Jesus Christ. I arrest every thought, Nkulunkulu wethu oyingcwele, and every meditation, Nkulunkulu wethu namandla wonke, that stands against the receival of your word. Nkulunkulu wethu namandla ke, at the entrance of our hearts, Nkulunkulu wethu namandla ke, your word shall flow. Nkulunkulu wethu namandla wonke, and the Holy Spirit shall pour, Nkulunkulu wethu namandla ke, himself unto us njengebandla egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. So I want to talk about the rest of God. I guess it the rest of God. The rest of God. Hallelujah. Amen. Now, verse 3 says, with the Message translation, if we believe, though we will experience that state of resting, but not if we do not have faith. Hallelujah. So if you look at this verse, bazalwane, or all these verses that I've read, it sort of equates the rest to faith. Hallelujah. Ngamanye amazwi, ukukholwa nokuphumula, likubeka njengento a synonym of each other. Hallelujah. So in other words, what it is saying is that without faith, you cannot have the rest of God. Ngaphandle kokukholwa angeke ube nokuphumula kukaNkulunkulu. Hallelujah. So in other words, it's not talking about rest in a literal meaning esiyicabangayo thina ukuthi you physically rest emva kokuba kade usebenze kanzima, but it's talking about trusting God so much about all the aspects of your life to an extent that you do not worry about anything concerning your life. Hallelujah. It is talking about so much faith in God that you completely rely on Him for all your needs. Hallelujah. So when you reach this level of faith, you rest. Hallelujah. And Philippians 4, verse 19, start to make sense to you when it says, "The Lord shall supply all your needs according to his riches and glory in Christ." Hallelujah. But in the context of that particular scripture, Philippians 4, verse 19, it refers to people who are prone to giving. Hallelujah. So it is not referring to any believer. You might be a believer, but it does not mean that. Once a believer, always a giver. Some believers are not givers. So this particular verse, Philippians 4 verse 19, it is talking about a believer who has graduated from being just a believer, but who is also a giver. Bazalwane. Hallelujah. So because this was Paul talking to those who had given to him, ukuthi may my God supply all your needs according to his riches in Christ. Hallelujah. So, but that is the story for another day. That is not where my message is, but I'm just rightly dividing the word of God, because sometimes you find this verse, now you get excited, ukuthi uNkulunkulu uzokwenza zonke izidingo zami. No, but if you are not a giver, that's not for you. So that is for the givers. Akusiyena abazalwane, leli verse akuleli abazalwane abasindisiwe, but la abanikelayo. We understand, abazalwane? So ngenzela ukuthi lento ikusize, ngoba sometimes you will even create a confession, ufuna uxaketha likusebenzele ngani leli zwi, kanti wena awuqualify, awusuyena lo oshiwo yileli zwi. Hallelujah. But ke sidluleke lapho, bazalwane. Hallelujah. So when you reach this level of faith, you tend to rest in God and you understand the meaning of Psalms 23 verse 1. Uma lithi, "The Lord is my shepherd, I shall not lack." Hallelujah. So malithi uJehova ungumalusi wami, angiyikweswela. So you get to understand ukuthi lisho ukuthini lelo zwi, bazalwane. Uma lithi uJehova ungumalusi wami, angiyikwenze njani, bazalwane? Angiyikweswela. Then verse 10 says, "For the one who has entered God's rest has rested from his works or labor, just as God himself has rested from his own works," bazalwane. Hallelujah. So, kusho ukuthi ngamanye amazwi, when we develop this level of faith, we understand ukuthi uJesu usho ukuthini kuJohn 19 verse 31, verse 30, uma ethi, "It is finished." Hallelujah. Ukuthi kwenze njani, bazalwane? Kufeziwe. Hallelujah. We understand ukuthi kusho ukuthini makuthiwa uhlezi ngasesihlalweni sobukhosi. Kusho ukuthi he is resting from all his labors, because whatever he had an assignment to accomplish has been accomplished. Hallelujah. So uma sifinyelela ke, bazalwane, kulesi sigaba sokukholwa, we begin to rest in God. Hallelujah. So resting in God kusho ukuthi, because umuntu may seem like uphumule kanti akaphumule. May seem like uphumule ngoba ubonakala ehlezi phansi engenzi lutho, but ngaphakathi akaphumule, kunobuxokoxoko, kunobugidigidi, kuno inhliziyo ishaya at a 100% rate. Hallelujah. Akanakuthula, akanakuphumula. Hallelujah. So but when we get to this level of faith, siba nokuphumula kuNkulunkulu. Siba nokuphumula because we never worry about anything. Siba nokuphumula because we know that God is in control. Siba nokuphumula about our finances, siba nokuphumula about our health, siba nokuphumula about whatever esikudingayo, because siyazi ukuthi uNkulunkulu has got our back. Hallelujah. Uthi ohlabelelayo, inkosi yazi esikudingayo. Hallelujah. Inkosi yazi esinjani, bazalwane, esikudingayo. The Lord knows that which we need. Hallelujah. So when we reach that level, we begin to trust God, we begin to believe God, we begin to have peace in the midst of storm, but we'll have peace. Hallelujah. So that is why Jesus was sleeping when there was storm, there were waves and so forth, but he was sleeping. So abafundi babekhathazekile, but he was sleeping until beze bemvuse uthi, "Master, are you not worried that we are going to die with you?" Hallelujah. So uma evuka uthi, "Oh nina bokukholwa okuncane, oh you of little faith." Hallelujah. Amanye ama-translations athi, "Oh you of no faith." Kusho ukuthi ngamanye amazwi, whenever there is an absence of faith, there is no rest. Hallelujah. But whenever there is faith, there is rest. Hallelujah. So we must mature to the level whereby siphumula kuNkulunkulu. Siphumula noma ngabe kunama challenges, siphumula noma ngabe kuneyinkinga, but siyaphumula kuNkulunkulu, bazalwane. Hallelujah. Siyaphumula kuNkulunkulu, because siyazi ukuthi ngeke asidele. Uhlale nathi ngazo zonke izikhathi. Hallelujah. So ke sifinyelela kulelo zinga lapho siphumula khona uNkulunkulu. Sifinyelela kulelo zinga lapho singanaki inyoka ezisilumayo, kodwa sibheka inyoka yethusi esithi masiyibheka siphole kulokhu esikuluma okusilumayo, because we understand ukuthi we must rest in God. So we must not miss the rest of God. Hallelujah. So the Bible says laba abakutholanga ukuphumula. Because abamkholwanga uNkulunkulu. Lithi noma lashunyayela izwi kubo, kodwa baprofitanga because abalimixanga nokukholwa, abalihlanganisanga nokukholwa. Kufanele ukuthi izwi likaNkulunkulu silihlanganise nokukholwa, njengomama mayibhaka exuba uflour namaqanda nosawoti noshukela nerama na whatever kufakayo, ekuhlanganisa ndawonye. Kufanele ukuthi izwi likaNkulunkulu silimixe nokukholwa, because uma ngabe singalimixi nokukholwa, angeke lisisebenzele. That is why ohlabele la ethi liyabasebenzela abalikholwayo. Usho njalo uma ethi liyabasebenzela abalikholwayo, yebo, basebenze akasho ukuthi liyabasebenzela abalaziyo, but lisebenzela abalikholwayo. So lithi likhona, linamandla, linjalo, kodwa uma ungalithathanga walikholwa, lingakusebenzeli, but uma uke walithatha walikholwa, bese liyakusebenzela. So imfihlo isekuthenini ulikholwe izwi likaNkulunkulu. Haleluya! Imfihlo isekuthenini ulikholwe izwi likaNkulunkulu. That is why obhala kahle encwadini yeZaga chapter 4 uthi leli zwi lami, from verse 22, uthi lithathe, uthi libophele entanyeni yakho njenge-necklace, uthi tie it around your neck like a necklace, uthi because it is life to those who need life. Hallelujah! It is life into your flesh. Lingamandla enyameni yakho ebuthakathaka, kodwa kubiza ukuthi ulikholwe, and ukuthi ulikholwe kuyi-choice oyenzayo wena. Sonke njengoba sibizwa nje, khona abazodecide ukulikholwa, khona abazodecide ukungalikholwa, and angeke sibaphoqe ukuthi balikholwe. Akekho umuntu esingamphoqa ukuthi alikholwe. Umuntu uyayikhethela ukuthi ngizomkholwa yini uNkulunkulu. That is why uJesu wayethi noma ehlangana nomuntu egula, noma ehlangana ney'mpumputhe, athi, "Niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu na?" Haleluya! Because waye-understand ukuthi uma bengakholwa, akuyikwenzeka. Haleluya! Waye-understand ukuthi kumele bekholwe ukuze kwenzeke. That is the rest of God, bazalwane, ukuphumula kuNkulunkulu. That is why sakhula ogogo bethi behlabele bethi, "Ngizukwethula nokwenama enhliziyweni yami, ngizukwethula nokwenama enhliziyweni yami, ngizukwethula nokwenama, ngizukwethula nokwenama, ngizukwethula nokwenama enhliziyweni yami." Bawungasazi isiZulu, babethi, "I have joy, peace and happiness in my life. I have joy, peace and happiness in my life. I have joy, I have joy, I have joy, peace and happiness in my life." You don't have joy, peace and happiness ngoba izinto ihamba kahle. But you have joy, peace and happiness ngoba othembisile uthembekile. Ekuguleni kwakho, othembisile ukuphila uthembekile. Ekusweleni kwakho, othembisile ukucicima uthembekile. Kwi-stress sakho naso mental, othembisile uthembekile. So that joy, peace and happiness comes from that understanding yokuthi othembisile uthembekile. It's not about what is happening. It is not about whether izinto zakho ihamba kahle, but othembisile uthembekile. So mawuthembe izwi likaNkulunkulu, mawukholwa izwi likaNkulunkulu, mawubambelele ezwini likaNkulunkulu, no matter ukuthi kwenzakalani around you, izinto izoyihlelekela zona, zigcine ilandela izwi likaNkulunkulu. Mawubambe ukusho kwakhe, mawuhamba ngokusho kwakhe, izinto izogcina i-aligna ukuthi utheni uNkulunkulu ngesimo sakho. We must enter the rest of God. Asingene ekuphumuleni kukaJehova. Sibizelwe ekuphumuleni kaJehova, bazalwane. Siyanikhanda nje, siyanigovuza nje njalo ngefaith because sinise ekuphumuleni. Sifuna la nifika khona ningasakhathazeki. Haleluya! Athi mayebhala kuMatthew 6 uJesu athi. Athi nikhathazeka ngani? Athi inyoni nezulu, inyoni zezulu ayikhathazeki, inyoni ayikhathazeki, azazi ukuthi zembetheni, azazi, kodwa ayikhathazeki. Athi kuverse 27, ukukhathazeka kaze ku-adde ngisho usuku olulodwa empilweni yomuntu. Athi worrying has never added a day in somebody's life. Hallelujah. Abantu abaningi baxakile, bane-stress ngoba kusukela ekukhathazekeni. May God deliver you from worrying. May God deliver you from stress. May God deliver you from anything else, because whatever onakho, noma kukulahlekela, kodwa unaye lo kwenze waba nakho ekuqaleni. Hallelujah. So whatever, noma ngabe ulahlekelwa imali, noma ngabe ulahlekelwa, kodwa unoNkulunkulu oyiyena oyisource yakho. As long as unoNkulunkulu, mfowethu, ukhathazwa yini? Because uzawuphinde futhi akubuyisele njengoba wambuyisela noJobe, ukuthi wafelwa abantwana bakhe bonke, wambuyisela abantwana futhi abahle njengalaba babekhona, because yena uthembile. Mawusenaye, ungalahlekelwa yikho konke, kodwa mawusenaye. Yingakho uDavid ethi, noma ngihambe egudini lwethuzi lokhu, angikwesaba. Ngihamba endaweni esabisayo, kodwa angisabi, because nginoNkulunkulu. Hallelujah. That is why wathi uJosepha, noma engena emgodini, ephoswe emgodini, kodwa ngoba wayengena noNkulunkulu, waphuma kanye naye. Wathi noma efakwe ejele, kodwa ngoba wayengena noNkulunkulu, waphuma kanye naye. Hallelujah, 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 hallelujah. Athi uPaul mayebhala, akusemina engiphilayo, kodwa uKristu ophila kimi. Athi ukuphila engikuphilayo, ngikuphila ngayo uKristu. It is no longer I who live. Asife kithi, kuphila uKristu kuthina. Once kwaphila uKristu, uKristu akakhathazeki. Once kwaphila uKristu, uKristu akanawo amaworry. Makusaphila wena kuwe, uzohlala ukhathazeke njalo. But grow to the level whereby Christ live in you, so that there is no worry, because the life that you are living, you are living through Christ. Hallelujah. Uzo understanda ke masunjalo uRomans 8 verse 28, mawuthi konke kusebenzelana kube kuhle kulaba ababizwe ngecebo likaNkulunkulu. Okuyinhlupho kusebenzelana kube kuhle, ukugula okuhle nokubi kusebenzelana kube kuhle, as long as unoNkulunkulu. It is not about ukuthi unani noma awunani, but it's about whose you are. Ungokabani wena? Akubalulekile ukuthi unani, okubalulekile ukuthi ungokabani, whose you are. Who is your father? Hallelujah. Who is your father? Mthembu uNkulunkulu wakho. Oh Jesus. Ingane mangabe inobaba enyameni nje, ingane mayinobaba orich, kuyaziwa ukuthi ingane kasibani bani. Akulini, kuyaziwa ukuthi angeke izihlupheke ngoba leya ngane kasibani bani. It's not about yona ingane, it's about ubaba wayo. So it's not about us, it's about uNkulunkulu wethu. Hallelujah. It's not about us, bazalwane, it's about uNkulunkulu wethu. Asimethembe uNkulunkulu, asimkholo uNkulunkulu. Kuyo yonke izinto esidlula kuzo, uyazazi. Kukho konke esidlula kuko, kunjani, bazalwane, uyakwazi. Asiphumule, musa ukukhathazeka. Kade ukhathazeka, inhliziyo yakho, hey, ishaya kakhulu. Slow down, find a rest in God. The heartbeat is too much. Inhliziyo yakho siyizwa ngisho simila, siyayizwa. Ezabanye yazizwa noma ngizwe la sithi ku ku ku, sizizwa ngisho. Ehlisa umoya. Haleluya. Kholwa uNkulunkulu. Uzofa umncane, uzofa isikhathi singakashayi, because njengoba inhliziyo yakho lokhu ishaya kangaka nje, akukho normal lokhu, akukho right. Khona manje uzodiagnoswa ngesifo senhliziyo, khona manje uzodiagnoswa nge-depression. Kholwa uNkulunkulu. Haleluya. Ngiyazi kuningi odlula kukho, ngiyazi kuningi obhekene nakho. Kholwa uNkulunkulu. Haleluya. Kholwa uNkulunkulu. Whatever you are going through, just have faith in God. Haleluya, haleluya. Kholwa uNkulunkulu. Ngizomethemba njalo, uyayazi indlela. Uzobiyona Yesu amiselele ezulwini, ezulwini khona mina ngibonge Baba. Wangethula yena, wangethula, wangethula umthwalo. Sengifuna ukuthandaza, ngicela ungivulele Nomvula uMatthew chapter 11 from verse 28 to 30, bese ngiyathandaza. Matthew chapter 11 from verse 28 to verse 30. Ngiyakholwa ukuthi likhona impela lelo zwi. Haleluya. Ngiyazi ukuthi abafundisi babuye besho amazwi angekho lapho, uthi ayikho leyo ncwadi, but lena nginesiqiniseko ikhona. Haleluya. Matthew chapter 11 verse 28. Verse 28. Amen. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, ngizakuniphumuza. Bekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo, ikhona imiphefumulo yenu iyakufumana ukuphumula, ngokuba ijoka lami alinzima, nomthwalo wami ulula. Amen. Kunesimemo ukuthi nina enisindiweyo nenikhathazekileyo, bekani kuJesu yonke imithwalo yenu. Haleluya. Bekani kuJesu yonke imithwalo yenu. Haleluya. Uthi ohlabelayo, kanti senga beka konke kuye. Asime ngeenyawo. I want to pray.